akken yewweḍ lweqt n yiḍes. Mi kulci yuɣal d tasusmi, ul yiwen deg usemzun weḥd-s. Axxam irkul deg iɣimi, ay arrac imeẓyanen d lweqt-nni, yella wawal d-iruḥen seg igenni. Laslama ay arrac, nniɣ-awen lḥad iɛeddan dayen fell-awen, lameɛna beddleɣ ṛṛay. Ad awen-ḥkuɣ taḥkayt nniḍen iḍ-agi, d taḥkayt yesɛan lmeɛna diɣen fell-aɣ akk. D lweqt uzɣal ameqqran, akken ila lḥal ɣur-wen tura, d ssmayem. Luḥuc lɣaba nnejmaɛen yiwen ṣṣbeḥ zik imi sɛan anezgum ameqqran. Ulama zedɣen deg tmurt n lɛali izegzawen, deg yiḍ iban-d yiwen ṣṣur i ten-iferqen ɣef wayen i ḥwaǧen ad idiren. Amek ara xedmen? Ma qqimen deg lǧiha-agi n ṣṣur ad mmten, imi ulac aman, ulac tazegzawt. Isefk-asen baqi, baqi, ad sseɣlin lḥiḍ-nni, lameɛna amek? S ṭul n wass qqimen ferrjen waman-nni ittazalen, tili n ṭṭjur lakked leḥcic ilan deg lǧiha nniḍen n ṣṣur. Azger izɛef. Allen-is ceɛlent. Kkret akk fell-awen, i d-yumer. Acuɣer tettɣima da akkagini? Kkret ad txedmem kra neɣ kra. Ɛni s tiɣimit ara nderrem ṣṣur-agi? Ibda ad iddu s tazzla ɣer ṣṣur, aqerruy-is swadda. Wwet, wwet, wwet. Leɛqel-is itezzi, iqerḥ-it uqerruy-is. Lameɛna ṣṣur-nni ur iwexxer acemma. Luḥuc nniḍen huzzen iqerray-nsen, dayen miskin, ixdem lmeǧhud-is, i d-nnan jmiɛ. Dɣa ikker-d lfil, annect ilit. Rjut kan, i sen-inna, ilaq waḥda waḥda kan. Huzzit cwiṭ, d aqqim. Ɛni deg yiwen wass kan ara trebḥem lḥuriya? S ṭul n wass lfil itbeɛ ṛṛay-is, lameɛna ɣef lmeɣreb mazal ṣṣur-nni ur iwexxer acemma. Wah, i d-inna lfil s zzɛaf. Tazmert-iw tif tazmert-nwen akk. Ṣebreɣ, xedmeɣ ayen zemreɣ. Aql-i helkeɣ, ǧǧiɣ-awen-t. D ṣṣeḥ, i d-inna wuccen. Yewɛer lḥal i win iẓẓayen bezzaf. Lameɛna nekkini ḥerceɣ, xfifeɣ. Ad dewreɣ ṣṣur-agi, ad kecmeɣ akkin. Uccen ibqa sslam yid-sen akk, ibda tikli. Miskin. Ar tura mazal iteddu. Ur yufi wara abrid si ara iɛeddi. Armi yeɣli yemmut. Ziɣ tikli lɛali ur tekfi ara. Azrem iḥrec, isbedd aqerruy-is, imuqel s zzux ɣer luḥuc i s-d-izzin. Kunwi, kunwi tesɛam tazmert, tesɛam tmusni. Uccen iḥrec, itbeɛ tikli lɛali, ma d nekk, sɛiɣ tiḥila. Nekkini ad afeɣ abrid seddaw lqaɛa i wakken ara awḍeɣ ɣer lǧiha nniḍen n ṣṣur-agi. Rjut ad teẓrem. Azrem idewwer, idewwer seddaw lqaɛa, s leɛqel iẓra tafat, yeḥseb iwweḍ ɣer lǧiha nniḍen n ṣṣur, iffeɣ s lefraḥ. Lameɛna atnaya luḥuc-nni merra bedden ttaḍsan fell-as s ukellex. Ɛni tifeḍ-aɣ, i s-nnan, ruḥ, ruḥ, acu tenfeɛ tiḥila-inek? La tazmert, la tmusni, la tikli lɛali, la tiḥila i izemren ad aɣ-ssawḍen ɣer lǧiha nniḍen. Amek ara nexdem? Ibki iɛelleq iman-is deg ṭṭejra, immut s taḍsa. Mazal ur yi-tessutrem ara ṛṛay-iw, qerreb iman-ik, ay aserdun. Eǧǧ-iyi ad aliɣ ɣer weɛrur-ik, dɣa ad ǧelbeɣ ad awḍeɣ ɣer lǧiha nniḍen n ṣṣur. Uhmen akk mi t-ẓran. Lameɛna miskin ibki-nni qrib i d-yaweḍ, lameɛna imir-nni ibda ad yeɣli ɣer deffir. Ayyah, ad immet. Alḥemdullah, imneɛ imi yeɣli f uɛrur n lfil. Kra ur t-yuɣ. Ijɛer kan, imneɛ. Lameɛna ar tura ḥedd ur yufi abrid ad isɛeddi ṣṣur-nni i t-iferqen s wayen ittmenni wul-is. La tazmert, la tmusni, la tikli lɛali, la tiḥila, la zzux zemren ad aɣ-ssawḍen ṛṛeḥma n Ṛebbi, ay aytmaten d yessetma. Tfehmem? Yettwakteb deg wawal n Ṛebbi, d lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen, d ddnubat-nwen i awen-iffren udem-is, i wakken ur awen-isell ara. Nebɣa akk ad nekcem ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi, lameɛna ɣas nesɛa tazmert, neɣ tmusni, neɣ tikli lɛali, leḥwayeǧ-agi merra ur kfan ara ad kksen ddnub-nni i aɣ-iferqen d Ṛebbi, lakk d laxert. Ddnub ilan am ṣṣur-nni iferqen luḥuc lɣaba ɣef tmurt lɛali zegzawen. Tiḥila n bunadem teqqar-as: "Ffer lxedɛa-nni n wul-ik seddaw lḥasanat, ɣa ad k-iɛfu Ṛebbi." S zzux bunadem iḥseb iman-is axir n gma-s, lameɛna zzux d ddnub. Aytmaten d yessetma, ala d Ṛebbi i izemren ad yuqem abrid ara ɣ-issawḍen ɣer lefṛaḥ d lbaraka i d-ihegga fell-aɣ di ṛṛeḥma-s. Ala d Ṛebbi i izemren ad ikkes ṣṣur-nni n ddnub i aɣ-iferqen yid-s. Awal d-iruḥen ɣur-wen, d awal n Sidna Ɛisa, yeqqar-as i mkul yiwen deg-wen: "Ay aqcic, bɣiɣ ul-ik ass-a." Awal d-iruḥen ɣur-wen, d awal. Acu d awal i d-iruḥen ɣur-wen, awal-nni n Sidna Ɛisa, ay arrac? Tessnem amek sɛeddan luḥuc-nni ṣṣur? Ufan tewwurt yeldin. Kecmen tewwurt-nni, ffɣen imiren yis ɣer tmurt-nni lɛali deg lǧiha nniḍen n ṣṣur. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini kan ay d tewwurt. Ma yekcem walbeɛḍ seg-i ad yettusellek, ad yekcem, ad yeffeɣ, ad yaf lɛic." Mazal-aɣ nnefs n nnuba. Di lweqt i aɣ-iqqimen, bɣiɣ ad awen-heddreɣ kunwi s imawlan n warrac. Ula d kunwi teslam teḥkayt i asen-ḥkiɣ, deg-s tella lmeɛna tameqqrant fell-awen. Neḥfeḍ belli ddnub iferq-aɣ-d f Ṛebbi, fiḥel acu nexdem i wakken ara nesɛeddi ddnub-nni yellan deg wulawen-nneɣ akk. Ḥedd ur izmir ad yaweḍ ɣer leǧnas s tazmert-is netta. Yyaw ad nuɣal ɣer lebda n ddunit. Lweqt-nni Ṛebbi ifreq tafat seg ṭṭlam. Ḥedd ur izmir seg wass-nni ad ixleḍ tafat d ṭṭlam. Ur ttumagren ara. Ila lefraq gar-asen. Yeḥya ben Zakariya iǧǧa-yaɣ imeslayen-agi di lektub: "Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi." Ma neqqar nemɛacer yid-s, lameɛna nleḥḥu di ṭṭlam, nettskiddib, ur nettfeɛɛal ara tidet. Deg wayagi diɣen ila lefraq. Ddnub ila am ṣṣur iɛlayen i aɣ-iferqen d Ṛebbi. Yusa-d Sidna Ɛisa ɣer ddunit ad idrem ṣṣur-nni, ad yeldi tewwurt ɣer lǧennet, abrid si ṭṭlam n ddunit ɣer tafat Ṛebbi i mkul yiwen deg-wen iḍ-agi. Di mkul tmurt, akken ila deg tmurt n Leqbayel, llan wid yumnen s Sidna Ɛisa, llan wid ur numin ara. Yerna llan wid iqqaren umnen, lameɛna ur fhimen ara swaswa acu d lmeɛna n laman deg Sidna Ɛisa. Lukan ad qerbeɣ ɣur-wen iḍ-agi, mkul yiwen ad yini nekk umneɣ s Sidna Ɛisa. Lameɛna yemken mazal ur tefhimem ara swaswa acu d laman iṣeḥḥan. D tidet, mkul lmumen yumen s Sidna Ɛisa, yumen ilul-d si lɛatqa s tazmert n Ṛebbi. Mkul lmumen issen akken Sidna Ɛisa mi ila deg ddunit ixeddem lxir, iseḥfeḍ lḥeqq Ṛebbi, iseḥla imuḍan, ildi allen iderɣalen, irra ula d lmegtin ɣer tudert. Medden akk ḥemmlen-t, alaxaṭer ixdem ala lxir fell-asen, ḥennin-it dima i medden akk. Lameɛna llan wid yusmen fell-as, nɣan-t. Wissen ma tessnem Sidna Ɛisa iɣleb lmut. Ass-agi idder ɣer yeffus Ṛebbi. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal ɣer ddunit. Ula d kunwi tumnem ayagi. Lameɛna ulac aṭas deg-wen yumnen yemmut Sidna Ɛisa, akken slan wid iḥessisen lexmis iɛeddan, ma tɛeẓrem deg yiḍ. D cciṭan i yebɣan s wayagi ad ken-ijmeɛ di ṭṭlam, iwakken ur tetteffɣem ara ɣer tafat Ṛebbi. Issnet, ay atmaten d yessetma, ala s lmut n Sidna Ɛisa ara tafem tewwurt-nni i d-ihegga fell-awen ad tkecmem ɣer ṛṛeḥma Ṛebbi. S lmut-is i ddrem yiwet tikkelt i dayem ṣṣur-nni i aɣ-iferqen d Ṛebbi. Ṣṣur n ddnub ilan deg wul mkul yiwen. Ma teqqarem tumnem s Sidna Ɛisa, lameɛna ur tuminem ara yemmut, ma tḥesbem s tikli lɛali s tazmert-nwen, tzemrem ad tawḍem ɣer laxert, mebla ma tettkellem ɣef lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi yefka idammen-is iṣeḥḥan ad imḥu ddnubat n wat ddunit, txedɛem kan iman-nwen. Tidet ur telli ara deg-wen. Ṛebbi issnen ulawen n lɛibad, iḥemmel-iken. Ibɣa ad tfehmem leslak-is, Uqbel ara ifat lḥal fell-awen, uqbel ara d-yuɣal Sidna Ɛisa, ad yawi wid i yefda, ad ilin yid-s deg lǧennet i dayem. Ɣef wayagi, Ṛebbi iḥers yiwen n ṭṭaleb n Sidna Ɛisa ad yekteb deg Inǧil ṛebɛa lemtul ɣef lmut i yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṛebbi yebɣa ad tfehmem ddeɛwa-agi, iwakken ara tettuselkem ula d kunwi, ɛlaxaṭer Sidna Ɛisa yemmut fell-awen, mačči kan f Iṛumiyen. Deg ccher-agi zdat-neɣ, ad nmeyyez ṛebɛa lemtul-agi f lmut n Sidna Ɛisa. Ad awen-rnuɣ awal f ayagi, lameɛna amezwaru, ḥsiset i watmaten-nneɣ ittamnen s lmut i yemmut fell-asen Sidna Ɛisa, nutni ufan ayagi leslak-is. Lmetl amezwaru ara nmeyyez lḥad i d-iteddun, ila ɣef Sidna Ibrahim Xalil Allah. Nettmekti-t-id kul useggas lweqt n lɛid. Kunwi ḥsisen lexmis n ddurt iɛeddan ad tecfum akken Yeḥya ben Zakriya mi yeẓra Sidna Ɛisa iteddun ɣur-s yiwet tikkelt, yenna-d: "Ataya izimer Ṛebbi itekksen ddnubat n wat ddunit." Deg ccher-agi zdat-neɣ ad nernu diɣen lmetl nniḍen i wid iɣran, snat lmetul i yifellaḥen. Yiwen ɣef wulli d umeksa, wayeḍ ɣef uɛeqqa n yirden yeɣlin ar lqaɛa, irran imiren lɣella i iɛeqqayen nniḍen. Ihi ma tebɣam ad tfehmem i lxir-nwen acu ɣef immut Sidna Ɛisa, ḥessiset ccher-agi zdat-neɣ i lmetul-agi ara fehmen ula d arrac imecṭuḥen. Tura, aytmaten d yessetma, nesseɛlem-awen Inǧil i awen-nbeccer. Nebɣa ad tt-tqeblem i lxir n leslak-nwen, yeɛni ad tqeblem immut Lmasiḥ ɣef ddnubat-nwen. Akken nnan lektub, ittumḍel, yeḥya-d ass wis tlata, akken nnan lektub. Amnet s Sidna Ɛisa, tteklet fell-as, dɣa ad tettuselkem ula d kunwi. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Iḍ-agi, tikkelt nniḍen neɛreḍ i lwacul ad aɣ-d-ketben ad tessutrem yiwet tektabt d tiḥkayin i d-yeḥka Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit. Ketbet i Lalla Werdiya neɣ i Xali Bubker ma tebɣam, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ssutret tektabt n tiḥkayin i d-yeḥka Sidna Ɛisa s lmeɛna. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ɣurwet, kunwi iɛeẓren deg yiḍ, tella nnuba nniḍen ɣef 10:30 di tmurt, ɣef 11:30 deg Fransa, mkul lexmis. Ḥessiset lḥad i d-iteddun ɣef lweqt-agi diɣen. Dayen iḍ-agi, a wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen. Sers ddnub-ik fell-as dagi am tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi am tura. Sers ddnub-ik fell-as dagi am tura. Ad k-ixdeɛ cciṭan daymi tixer fell-as. Ulamek tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Ad k-ixdeɛ cciṭan daymi tixer fell-as. Ulamek tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Am ddnub ur ttagad ara am tura. kra ad ak-d-yefk ayla-s. Ittraǧu-k ur ttɛeṭṭil ara am tura. Ittraǧu-k ur ttɛeṭṭil ara.